Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 7 tarík Ogost 2025, bicíbbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Mog bagir zulúmor zoriya din din gólibolla kucíc gorér Rohingya Bangladecót. Rakhainot dó Rohingyar fuainde cóto cóorot tonden der kompiutaror. Aikkaif cóorot becá-becí militari ókkol foóñiccé dé yíanor hóbor. Bormár decór kempenot hainná báñgi decítter moot. Hóboror tofsil. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkole Rohingya musúlmanor uore din din perecani ókkol diyóre aiyédde yíanolla buli zanoré basaibólla buliyóre Bangladecór zobinor uore din din Rohingya ókkol gólibolla kucíc gorí aiyédde yíanoré Arkanor riport mozin zana giyé. Arkanor Butidong cóoror becá-becí Rohingya ókkol ehóno thaimor mazé zelaiyot dhiya zennúa asé, dhiya íbar mazé asé dé yíanor hóbor ó faa zadde. Yíanor dó cót cót foribar ókkol ehóno thaimor mazé musibotor sámna gorí aiyédde yíanor dó Mog bagir zulúm ar bordac gorí nofarónor zoriya Rohingya ókkolottún nizor wotónoré sáriyoré oinno ekkán decót sára loibolla din din mukabela gorí aáforedde yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanor dó Arkanor Butidong cóoror Neraguang Monnafarar Rohingya ókkoloré nizor wotónottún tulí diyóre oinno zagat tákibolla Mog bagiye hókumdari goríle yó ehóno thaimot becá-becí Monnafarar manúic ókkol ó Bangladecór zobinor uore foóñsedde yíanor hóbor ó zana giyé dé yíanor dó baricár mousumot Rohingya ókkolottún oinno ekkán zagat táite yó becá muckilor sámna gorí aáforedde asé. Nati futi ar fuzzíyan ókkol loiyóre nizor dec félaiyóre oinno ekkán decór mazé sára loibolla buliyóre mukabelar sámna gorí aáforedde yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanor dó Mog bagir torfóttun dalal ókkol bana diyé dé ítarar andáre Bangladecót aáforer. Bangladecót aáite homor mazé ekzonor gá 22 lák thiañr dóre hóros ódde yíanoré yó becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanor dó Butidong cóorottún Mondhúr mazé aiyón ekzon 15 lák dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanor dó doriya farete 6 lákor uore thiañ ókkol lodde yíanoré yó becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Ehóno thaimor mazé zelaiyot dhiya íbar mazé becá-becí Rohingya ókkolor foribar ókkol musibotor sámna gorí aiyédde yó asé. Bangladecót gólte dhoradde yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanor dó ehóno thaimor mazé becá-becí foribar ókkol din din Bangladecót foóñsedde yíanoré yó Bangladecór torfóttun ó perecanir sáte elan goijjé. Yían óiye dé Mondhú Daily News riport. Arkan raijjot cóto cóoror mazé asé dé Rohingya dó Yekaingor eskuliya fuainde miliyóre kompiutaror tondeng ókkol dizadde yíanoré decítta ókkole elan gorí aiccé dé yó asé. Yekaingor fuainor dó Rohingya musúlmanor fuain forók nogoríyoré ettefakor sáte kompiutaror elómor cíkkat ókkol gorí zadde yíanoré yó Kumontingor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor dó Arkan raijjot cóto cóoror mazé añára musúlmanoré forók nogorí añára Rekaingor dó musúlman bái báir sáte kompiutaror ham ókkol gorí zair én hoiyóre eskuliya fuaindor torfóttun ó elan gorí aiccé dé yíanor dó Youth Education Centeror torfóttun mozu ennán loiyóre Rekaingor dó ar Rohingyar fuainde mili zuliyóre kompiutaror elóm ókkol cíkkata gorí zadde yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanor dó koum dórmo forók nogoríyoré ham ókkol sola zadde yíanoré yó elan goijjé. Yían óiye dé Nerinzara riport. Arkan raijjo Aikkaif cóoror mazé becá-becí Yengumottún but loiyóre militari ókkol foóñsedde yíanoré Nerinzara hóboror mazé lekíyoré aiccé. Aikkaif cóoror mazé Ogostor 5 taríkor házinnar thaimor mazé Yengumottún boro boro jaáñs loiyóre militari ókkol aiccé dé. Éçe bútore becá-becí militari ókkol cisbis loiyóre ehónor thaimor mazé Aikkaif cóorot foóñiccé goi dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanor dó Arkanor mazé bodda larái óibo dé yíanolla buliyóre Bormár militari ókkol becá-becí ehónor thaimor mazé Arkanor mazé foóñsai dedde yíanor dó malfottor ar cisbis ókkol ó asé dé yíanoré yó Mogor midiyattún lekí aiccé dé yíanor dó ehónor thaimor mazé Arkanor hálot becá-becí muckilot fori zaibói dé yíanoré yó decítta ókkole elan gorí aiyédde yó asé. Yían óiye dé Saithui riport. Bormar decór Kin Peni hoóde yíanor máze becá-becí zór ókkol diyé dé yíanolla bóliyoré meçi bángonor zoriya ancto zon foijjonto decítta moot óiye dé yíanoré perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Ogostor 3 taríkottú 4 tarík ar 5 taríkor máze becá-becí zór ókkol diyé dé eçé hainná báinge dé thaimor máze decíttar moot óiye dé yíanoré yó decítte perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Din din ek dhákottún military torfóttunó hámela ókkol gorí aiyér dé ibár máze decítta ókkolor becá-becí moot ói aiyér dé yíanoré yó decítta ókkolé din din perecanir sáte elan gorí aiyér dé yó asé. Yían óiye dé Arkan Bay News Report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.